Déi sozial Plattform TikTok, déi virun allem bei jonke Leit ganz beléift ass, suergt fir negativ Schlagzeilen. Mataarbechter vun der EU-Kommissioun a Beamte vun der kanadescher a vun der amerikanescher Regierung krute verbueden, dës App op hirem Déngschthandy ze benotzen. An och an der Belsch, Däitschland an an Italie ginn et änlech Initiativen. Et gëtt gefaart, datt d'Date vun dëser chinesescher Applikatioun net sécher sinn. Christophe Hochard. De Mataarbechter vun der EU-Kommissioun ass et zanter Enn Februar verbueden, déi sozial Plattform TikTok op den Aarbechtshandyen ze benotzen. Op dës Manéier wëll een fir d'Cybersécherheet zu Bréissel garantéieren. Dës Decisioun gouf geholl, fir d'Cybersécherheet vun der Europäescher Kommissioun ze erhéijen. Do donieft geet et bei dëser Moossnam drëms, d'Kommissioun viru Cyberattacken ze schützen. Dës chinesesch Videoplattform ass bei Jonken ganz beléift. Et geet virun allem drëms, kuerz Videoen mat anere Leit ze deelen. Séier huet een op esou Plattformen bewosst oder oft och onbewosst vill Informatiounen iwwer sech matgedeelt. Dës kënnen dann vun Drëttpersounen genotzt ginn. Donnéeën, déi zum Beispill soen, wou ee grad drun ass, mat weem een an der Géigend ass vun engem aneren Handy, wéi Handye matenaner interagéieren, wat der en Typ vun Handy et zum Beispill ass, an wat der engem Wifi-Netzwierk een zum Beispill ënnerwee ass. Geféierlech kéint et ginn, wann een mat Hëllef vun dësen Donnéeën onbewosst beaflosst gëtt. Mir kréie personaliséiert Publicitéit, mir kënnen Influenzen ausgesat ginn iwwer politesch Meenungen, iwwer aner Saachen, déi eigentlech drop foussen, iwwer dat Behuelen, wat een an deene sozialen Netzwierker präisgëtt. Bei all Applikatioun, déi een op sengem Handy installéiert, muss ee wëssen, dass déi Applikatioun Iech natierlech Date freet an Dir censéiert sinn, der ze ginn an och verschidde Saachen ze accordéieren. Et also jiddferengem mol schonn d'office fir ëmmer opzepassen, wat een do installéiert a wat fir eng Fräischaltungen ee mécht, an dass dat natierlech och vun där Applikatioun ka suivéiert ginn. Dat ass bei villen de Fall. 15 europäesch Länner, dorënner och Lëtzebuerg, hunn TikTok nach net verbueden. Et handelt sech jo och net ëm en allgemengt Verbuet. Villméi ass et net méi erlaabt, dës Applikatioun op Handyen aus dem ëffentlechen Déngscht erofzelueden an ze notzen. Rieds geet vu méiglechem Spionage. Hei am Land hält een d'Situatioun am A. Mir hunn och, wéi d'EU-Kommissioun bei sech decidéiert huet, fir op den Déngschthandyen d'Applikatioun erofzehuelen, hu mer och bei der EU-Kommissioun mat ronn 14 anere Länner ugefrot, wat do d'Grënn waren. Mir hunn do nach keng Äntwert bis elo. An alles, wat mer am Echange mat anere Länneren esou kréien, loosse mer natierlech och an eis Analysen afléissen. D'Internetplattform TikTok steet scho méi laang an der Kritik. D'Datesécherheet wär ënner anerem net genuch garantéiert.